Dzisiaj my jesteśmy w Heciach Władysława Fermele, rocznik 1925, który też był na wojnie w rozmaitych wojskach w Burecynie jesteśmy i ja chcę spytać, jak to przeszło ten pociąg, jak oni was w Zole, jak tyła wojna nasta w Burecynie, co się działo? Byli mi 14 lat. Tata co tam podpisał, no to tak jak mówię, podrystuje. Ale on podpisał nie na początku, bo oni do później brali, 23, 43, drodzy. No tak, bo drodzy miał tak jak osłobowi. No i on tak tam nie myślał, żeby do wojska nie, a po drodze jeszcze niemieckie wojsko, żeby dostać. Teraz jak to przychodzą te lata, nie? To oni zaczęli już w tym grzebać, żeby do wojska. A był top szczytu. Co mnie to redynił, nie? I on mnie chciał tak kłusku ratować, nie, żeby to się przedłużało. I on mówi tak, ma ty wiele, on mówi, to jest do domu, a jest żywą pogotowie. A jak doktor przyjdzie, to będzie stanku, że sobie ty byli. I tak było. I ja był żniałki na ślepu kicha, jak się mówi, bez szwanku. Ja był zdrów jak ryba. Bo mój kuzyn ten szedł już, jak som myślał, pół roku prawie, że chodźcie. Tyś ten sobrocznik, jo? A kto to był? Richard z Chartus. Jo, ale w końcu wejście tego roku jednak w Zolt Westra do tego wojska, jo? 43 była. Jo, na gwiazdka nie to szedł. I gdzie weszła? Ja szedł, jak som do Niemców w München, jest służył w przemieście wojsku, a stąd oni nas wzięli do Francji, do Grenoblów. My kontrolowali partyzantów, nie, gdzie by nie przychodzili za tym bronią, czy jakieś tajne, nie, na taki szczytpunkt jakoś to gadać, nie? Jo. No i tam tego myślę na Winkonieris, a tam zarejestrowane były partyzancy, nie? I był jeden jeszcze western, który zeszł wojnę, co rozbił po polsku. No i ten mówił, a jest ta Polska, nie chce do nas przesuwać do partyzantów. My gadali, jo, tylko w tym wypadku my nie możemy iść, bo jak my wysadowi za doma, nie, to cały byli powiozły do lagru. No i my są wstrzymywali na ostatni moment. Jak my dostali wiadomość, że my mieli się wycofnąć, nie, to my przerwali linię, ci Niemcy, co między nami, bo to było i połowa prawie Polików, nie. Ich my wzięli, a partyzanci zaraz łeb krążyli, i zaraz nas wzięli rosy do góry, no i zaraz nas prowadzili w górę. A to było Geduny, jo? To było wszystko Geduni z tego, my przy winku sobie mieli to i wszystko wyklepane. Im się najbardziej rosło łeb broni. A powiedz, w tych ledzach, niby w tym niemieckim wojsku, tam było Kasiebo wiele tyś stąd weznele, tam, kto tam, kogo weź pamiętasz, ty znasz ich ledzy? Jo, tu były zemszeszejtni, był Skartus, tacy frankości, to ja wiem, bo co była z tym zemszeszejtni, no taci, ale tu było wiele, jo. Tam tak było tego wojska polskiego, Polików więcej było jak tych Niemców. Jeszcze obce inni krajowcy tam byli. Oddechnijmy wojska niemskie. Oddechnijmy kapitulową. Jo, i ty was dostał do tej niełele niby, francuski, co dalej się dzieje? Jo, doszliśmy uciekli, a jutro oni nam dali tam po swojemu tacy mundury i na kasku napisali na tym niemieckim FFI. No i broń my mieli swoją i my z nimi szli już na linię. Dzisiaj uciekł od Niemca, a jutro jeszcze przeciw. Jo. Ale teraz mamy strach. I mi wzali papiery z pylu, a jakby je był się dostać do niewoli, nie? To by było zabity od razu. Z miejsca. My by się nie byli pitali, nie, tylko by było, jak to mówi, tego i bez papieru, tylko spylili, nie? A jakby zamkowali, że my przeszli od nich pryć od tych partyzantów. Bo oni nas brali, no... Na pierwszą linię. Na pierwszą linię, jo. Tam było, jak to mówi, jeden partyzant, a ta reszta to była tacy, jak to mówi, co uciekali, jo. To było tacy, jak to mówi, było tacy kanon futer. Jo. Jo, no i tam tego przy nich nie było długo. My gadali tak, my z jednego piekła wylezli, a w drugiej mamy w lis. I my to cofnęli im na to broń, na kłepicę, które 16 chłopak, i my tam uciekli, to było wiele, nie? I te my sobie wydali, chcieli do górów robić. Do górów robić, za to na jedzenie, bo co niczego nie.
Zjebura to co, nie? Ale ten myślał tak z tego nie ma tam wiedzieli, bo my tam chodzili na strzelnicę w tych Grenowlach. I jechał jeden podporucznik na kole. I on podsłuchał, że my po polsku rozmawiamy, nie? A mówi, a skąd wy jesteście, co wy widzicie? A ja mu tak zaczął powiedzieć, tam i tam. A on mówi, ja tam już mam takie parę chłopaków mam, a może byście przystąpili do mnie. No i myślę, i tam on mnie wyciągnął tych pirotów, takich jak my z tego partyzantów, no takich tych, no, gdzie są mogli nie słychać. No i tam są z tego batalion warszawski. Tam został i komenda, i broni swoją drogą, i tam jeszcze kontrolowali, żeby w tych autach jeszcze nie przyjeżdżali jacyś tam obcokrajowcy, czy Niemcy, czy coś jeszcze, nie? To tam tak wachowali. I tam byli przy tym w sierpniu Łucek. 44 była. Jo, i na gwiazdka to jej były we Włoszech. Tym jechali tego, ale na pierwszy transport, co kiedy to był jeszcze do tego oczyszczenia tego terenu, nie? A na drugi to my jechali już do Włoch. Ty była pod Andersem, wszystko razem. Też pod Andersem. My już tam jechali do Taranto, do Neapolu, na południowe Włochy, w Ekrotamanii. No i tam stąd my teraz zaczęli, jak się mówi po polsku, ćwiczenia w drodze. I tam są pływali niejak pod to Monte Cassino. Monte Cassino w tym momencie oni zdobyli, a my od Monte Cassino znibrali to resztę wojny do końca. I tam tego, żeby było wchodzić w Monte Cassino, nie wiadomo, czy ty buddhisty. Nie, nie. Zabity. Jo, on gdy mamy takiego kaprala, on mówi tak, że z kompanii Westa od Zesa to było wiele. A w kompanii ile tak było strzydno? No, jedno ta setka, nie, jo. Tam jest jedno, 3 plutona, nie, to jest jedno kompania, a pluton jest jedno, jak się mówi, tam 30, tam przecież do tego, nie, jo. Wiecie, jak w Monte Cassino jakby szła darek obczyszczony, to było tej, co zrobiał dalej. Te Niemcy sobie cofli, jak mu tam ofensywa się rozpoczęła, co nie mogli się tam tydzień przedostać, jak zaczął bombowce jechać, nie, bez, to był nasyp wielki kolej, a oni nie mogli, a oni mieli te bunkry sobie tam pod tą koleję zrobione, nie, pod tym nasypem. No, ale oni zaczęli, jedna eskadra szła za drugą, nie, i tak długo relans, że oni to przerali ten nasyp aż do nich. No. I wtedy doszło do przodu, nie, a tak oni całą chwilę się trzymali, nie, bo to szła rzeka i nasyp. Nie, i tam oni Niemcy się trzymali do ostatniej chwili. Noc była, wino się robiło, a ja tylko trypa leżał, sedza, nie, to ciemno było. Oni nie wiedzą, kto tam nie był zabity. To człowiek tak w strachu był ty. I tak, tego tak chodzi, jak harmonika, nie, bo to, no i bo co, to wiesz, siedzę woda twój czas, to nie wiedzą. Czy już wiele bawiło to wszystko, to całe? Bawiło tak, ale to był 5 miesięcy na froncie richtig. No i to się zakończyło. Przy wojsku było, ale my to nie robili wielkich, jak to mówię, ćwiczenia wielcy nic, jak przy wojsku. I ty oni z Włochów nikt do Palestyny się, ale wszyscy oni przetransportowali do Anglii. Do Anglii, jo. I wajmet. Jo. I jechali, jak to my płacą ma, to my jechali tu z Francji do Londynu, to do Anglii statkiem. Westać się nie, czy powiedzmy do nich się nie się podpisali na 2 lata. Oni mogli jechać do Kanady i tam oni dostali ziemię i mogli sobie wspólnie tam robić, nie tak, wybrać był czas. A ja tak chcę jechać do domu i tak tam nie chcę tego, nie. A taci, to on tam sobie wyszykuje jak Angielka jeszcze, to on tak łatwo nie jechał do domu. Bo ona przecież on tam co z nią miał, majstra był, a tam kobieta rzuca, to nie było tak łatwo. On wiele kasiebów westało, nie? O, tu był ten płotka, nie, tu z wygodę, tu myślę, zwódcie na ten Ulobarch, i myślę, nie, bo mieli w Ciekatysie, tu było wiele jeszcze westali. I tam są umarły tery pewno. A tu są i derwek. To on tam 4 lat, nie? To kiedy był, jak są 20 lat, nie? To był młody siur. Czy ja ci wam miała wiadomość, co ty was Paleści, czy było i co wiedzieć, co ty gruny? Jo, to jest tam dosyć w pierwszej lesce wiadomość od mojego kuzyna. Od tego Richarda Skarbis? Jo, kiedy to mówi.
To tam do domu nie jest, bo tam tego taci, tam ryscy są do tego, taci oni tam chcą zamordować. A te znyły... Albo na Sybir wziąć. Jo, ja mam tak tego znyły, i cię tam masz radości listą, nie tak źle, nie tak tego, nie, ale tak strachem jechał jeszcze tyś. No ale oni zaczęli pisać z tyłu lasta i później. Ta adres tam pisał, no i oni mi napisali, że tatę nie ma, ryscy są, dziadka nie ma, konia nie ma, ale jedna krówka jest. I oni tak tyś napisali, co to tyś było zrujnowany, nie? No, A to wszystko mieli rysce pozbrojone, jo? O, mieli tu rozbrojone rysce. Jak oni chcieli, to oni wzięli krowę czy konia, to jak to miał zegarek, to oni tobie wzięli i oni, jak oni mówili, na nogę sobie przepnął i chodzi, bo nie wiedzą, co to w ogóle znaczy zegarek. Tak oni ti powiedzieli, nie? A dziewczata, jak one tam były tacy podrosły, to były te wypuszczone z tych więźniów, to oni tam nie wzięli. No, dzieci. To było dzieci. I tak tu była taka Niemka, co oni powiedzieli, nie tu. Jak Rysce w Krosce, to ja tak długo skubila, ja się doskubila i te oni wzięli utopili w Redini. I tu ona była na drugiej stronie Redini, tam wypłynęła i to ja mieli pochowani. To jeszcze, jak przyszedłem, to jeszcze ten grób tam był. I jak was ty dostali do nas jednak, do tej Paleści, tu na Kasiebę? My jechali, myślę, dwa dni i 3 noce, bo oni mieli jeszcze te młeże zaminowani. Oni musieli najpierw przecież z drogi, żeby był czysty lift, żeby nie wjechać na minę jakieś. I teraz ty we przyjechali, taty nie było, a co z nim było los? Za to nic, dlatego jeszcze do tego Flosykowskiego nie, a oni byli, oni tu mieszkali teraz w czasie i musieli sobie wyprowadzać, bo oni mieli taką umowę między sobą. To był Alex, i to oni sobie wyprowadzili za Brodnicę i oni szli na Pojmieci. I on mówi, przejdziesz do mnie i sobie powiem, jak to richtig statu było. I tak jak mówi, nie. On był w tym lagrze razem z nim, kapustniak oni rogu gotowali, tam tak jak mówię, jeden list na całą grypę. No i on się czuł słaby i on mówi, wiecie co, Alex, ja idę do doktora, mówię, jak idę do doktora, to nie pójdę do roboty. A teraz jak on jeszcze do roboty, wtedy on nie dostał ani kusiać, ani lechiego, ani dobrego. Letiś lezali na inszą salę, no i na wykończoną salę. No i teraz on mówił, Alex mówi, wiecie co, jemu tacy lepsi buty, a to już gorsi, to weź chcemy sobie zamieć na te buty. I on mi dał te lepsi, a ten wziął te gorsi, bo on wiedział, że oni siedzą na to wykończenie i te on te buty lepszy, a jemu miał dał i te lepsi. No bo, nie, no i tam on, Westu, a tego lagru, a co, to nikt nie wie, gdzie to było, nie. Ale na Sybirze to było, ryscy ich wzięli tam dalej gdzieś na Sybir, a gdzie to wiadomo, No, nie było. To nie wiadomo, nie, on tam nie wie, ani miejscowości, ani nic nie wiedział. My mieli do Warszawy, to było tak z Czerwonego Krzyża, nie, my mieli tam pisanie, ale my nie dostali żadnego zawiadomienia, żadnej wiadomości. Jak to ty wezdrały, teraz jak będę przeszła, ty to gospodarka? Nie było czego co imać, nie. Bo zbłędzie oni mieli powloku, Rusceni, bo oni mieli tak ty swoje, sprzód konie, to mieli wszystko powykradły. Jo, i trzeba było od nowa to wszystko gospodarzyć. Wszystko od nowa. Ja tu przeszedł, no to jak ja mówię, jedna krówka była, jeszcze była konie i konik był, ale już kulawi. Nie było zamknął, gdzie jest zdrów. I cały przeszedł. Bo to było najważniejsze. Ja tu nieraz tak opowiadam mnie, to nie było tak einfach. To nie jest, to dzisiaj jest w szafę. To musisz tego, nie? To, co tobie dadzą, to musisz z tego być zadowolony i jak się mówi, rzecno.